E nou finn ena enn reynion tre pozitif avek tou bann partner di gouvernman, setadir bann sindikalis e osi bann patrona. Ena plizier bann kestion ki finn et souleve. Par exanp, ki pou ariv revizion saler minimum an zanvie e kouma eski le gouvernman li kont aport so soutien a bann PME. Mo'nn donn Business Mauritius lasirans ki efektivman le gouvernman pou vinn an ed a bann PME, sirtou avek aplikasion di PRGF, Portable Retirement Gratuity Fund. Osi finn soulev lakestion de relativite. Mo'nn donn zot lasirans ki relativite finn fini aprouve par le gouvernman swit a lintrodiksion di saler minimum an 2018, e sa osi li pou aplikab an zanvie. Ena bann sif ki bann sindikalis finn demande opre di Statistics Mauritius. Statistics Mauritius pou kominik bann sif la avan le 25, avan la prosenn reynion ki pou ena avek le direkter di Statistics Mauritius.